matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Araw-araw masasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anain at pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang oras sa Radyo DZGB, 3 minutos makalihis na alas 4. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinahiro na kan Department of Justice o DOJ ang National Bureau of Investigation o NBI para lapagon asin arestaron ang mga dating pulis na imbelto sa pagadan sa 4 na soldados sa Hulusulu. Kansarong taon. Inisigon kay Justice Secretary Minerdo Guevara matapos na magpaluwas ng warrant of arrest ang Hulu Regional Trial Court Branch 3 kontra sa siyam na dating pulis. Apera sa warrant of arrest, may pinapautuman na hold departure order kontra sa mga suspect na dating pulis dahil sa kasong murder as implanting of evidence. Ang pipa-arestar sa korte iyo si Abdel Zimar Padhiri Hani Badiri, Iskandar Susulan, Erosinar Sapal, Sulki Andaki, Monor Pasani, Admunzin Haradunin, Alkahal Mandangan asin Rahib Patulan. Magigirumduman na pinalibre kan liderato kan PNP ang mga suspect na dating pulis na imbelto sa krimen dahil sa kawaaranin jurisdiksyon matapos matangkas ang mga ini sa serbisyo. Yan ang detalye sa pang-alas 4 bareta, haligi sa DZGB News Base, ini si Angel Mustaza, marahay na hapon. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Coffee Mate, bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate Tipid Pack. Downy, bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kip? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Umuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng
Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf, kayang-kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Tuni sa GB! Tuni sa GB! Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tuni sa GB! Tuni sa GB! Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudig Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB! Tudi sa GB! Impormasyon, edukasyon, aksyon! Bueno, Diyos maray na hapon sa tuya, Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Sabado. Petsa 16 na po, kan bulan na Enero 2021. Sa ngaran ni Congressman Joey Sarte Salceda, kan ikaduan distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran man, kan kapartner ko dyan sa control, si Kuya Nalds.
Ako po si Councilor Nong Dawal. Kasarabay niya to sa pagkatod kan programang ini ang mga pagiriba niya to dyan sa 2D Congressional Office. Dyan po sa Ninong's Hotel, ground floor. Sa panginginot ni Chief Operations Officer Justin J. Bolaños. Yaman dyan si Kuya King Reginaldo, the weatherman. Ang pagiriba dyan sa 2D Special Projects. Yaon dyan si Sir Mon Daen, Pading Tuts Di Solo, Sir Willis Plana. Of course, yaon dyan si Sir Ian Buena, Jos Barcelon, Carla Briones, and Generos Andes. With our muses, ang samong mga muse, sina Ate Erika at saka si Ate Hazel. Kami po gabos, nangungumusta si naglalaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na iniyo. Kumusta na po kamo? Sabado ngunyan. Siguro, ani ba sa tuyang niya, nagkakarapi-kapi na. Medyo malipot-lipot pa man giraray ang panahon. Uso pa man giraray niya ng sipon. An abo. Asin iba pa pong mga helang na darapukan malipot na klima. Kaya mas mareman giraray tabi na magiringat kita. Siyempre, ang samuya pong pagtaunin pasasalamat ni Diyos Mabalos sa gabos po ng mga frontliners. Lalong-lalo na itong mga medical workers na yaon po giraray sa padagos na pagtaukan sa inda pong serbisyo. Dahil po nagkakasurupog ini na protehiran ang satuya pong salud, protehiran ang banwaan kontra po digdi sa nananalasang COVID-19 virus. Mataod-taod, speaking of virus, pag-ulay-ulayan niya to, Kuya Nalds, ini pong informasyon na mas susceptible databi o mas harani, alam ko ang porsyentong tamaan nin COVID ang mga kalalakihan kaysa kababaihan. Ini po pigapo din dang COVID gender gap. Mataot-taot pag-urlay-ulayan niya to yan. Tamo po mga nagantabay sa kuyang mga kalalakihan. Ano tabi man ito nyo? Dahil pagpalso ko na sa imo pong radyo ta pag-urlay-ulayan niya to. Ini pinag-aapod na COVID gender gap. Resulta ini sa rong pag-aadal sa anom na nasyones. Akon nga ta nagkaigwasindan in konklusyon na mas tinatamaan databi nin COVID ang mga kalalakihan kaysa kababaihan. Gurulay-ulayan man niya to, asin sa sabuton niya to, ini pong sarong prosupwestong batas. Ini pong House Bill 8331 or Medical Bill Transparency Act, sponsored by Albay Congressman Joey Sarte Salceda, Chairman kan Committee on Ways and Means duman po sa House of Representatives. Siguro po sa tuyang na eksperyensyahan o na araman na kung minsan natadaw nga yata ano na po kaya overbilling. Sabi baga pag may Medicare, pag may PhilHealth ka dapat zero balance. Zero balance billing. O nata nga yata naubos sa kuya ngayang PhilHealth, may utang pa siya.
At makaturo 3 pa ka ini o direktor. Dahil ka mampaloson sa ospital, sa ko dahil mo nabayadan sa utang. Maray na su pasyente, sige pandagdag kan bayadan. Sa supag-star mo tabi dyan sa ospital. Dakol kitang naengkwentrong araw kaning problema. Naramduman ko lamang sa istorya duman sa India. May sarong lalaki na binawian in buhay. Dahil siyang kairibanan duman sa sayang harong. Kanini po binawian in buhay. Sulaminti sa mga pagtaraid. Kaya dumambaga sa India, modo kan pag-dispatchar, pagpahumali kan sarong binawian in buhay sa paagin in cremation. Siyempre, it entails gasto. O wala man ki mga partidaryos itong binawian in buhay, kundi sa mga pagtaraid, nagtarabang-tabang na sana. Pero kulang pa man giraray. No, sa kahahalungkat niya, ninda, kan mga pagsadiri, kan binawian in buhay, may nailing sindang bank book. Dinagduman sinda po sa bangko, dahil man sinda makawidro, tagadaan na nga ni sumisadiri kan bank book. Para pakimayrak sinda duman sa manager kan bangko, no di day talaga. Day talaga sinda tinugutan na Kuya Nalds na makapag-withdraw, tanganing mabayadan, so gastos duman sa cremation kang gadan. Ang ginibo kan sarong pagtaraning kang gadan, binaktot, sulawas kang gadan, pasiring duman sa bangko. Pamaray kung pwede sa Pilipinas. Kaya matawtol pag-ulayan niya ito ini ang prosupwestong bill na ini kung ano po ang pasistema tangani pong dahil po maging hostage ang pasyente sa mga ospital. Although may batas na kaini utabi, pero nasisircumvent din da ang batas. Maray na apon tabi kay Sir Tony Fernandez. Nag-aagda magkape. Direk, makape da tapos si Sir Tony. Fernandez Reyes. Sir Tony Fernandez Reyes Jr. Maray na apon tabi sa mo, Sir Tony. Nasa ano ka pangunyan? Nasa City Tourism pa? Nakaaging aldaw palan, nagkaigwa po ni Training Induction Program or TIP. Para po duman sa mga trainees kan Small Engine Servicing, COC. Leading to Motorcycle Small Engine Servicing, NC2. Diyan tabi ni ginibo sa Bagong Bayan Covered Court, diyan sa Daragalbay. So, parte pa po ini kan scholarship program, partnership po with TESDA and the Office of Congressman Salceda. Sa City Mayor's Office pa lang si Sir Tony. Mataod-taod pa sa daan tamang po ining pangapudan kan sa tuya pong ginagalangan na kongresista, Congressman Joey Sarte Salceda, digdi po sa DILG para po sa renewal kan kontrata kan mga contract tracers. Kung nga ta, mataod-taod po pag-ulay-ulayan niya ito iniyo. Okay, so naghapot palan po kan nakaaging Webes, manungod duman sa mga tawag dito, mga training courses, no? Napig-officer po kan 2D Congressional Office asin man kang TESDA.
sabi po ni Sir Mondain kan to the congressional office, nakasubmit na databi nin mga step courses for approval, including I think TWSP. Ang step kaya so may kasabay na po ining mga toolkits, no? And since nasa pandemic kita ngunyan, garo minasunod man tabi an TESDA duman sa minimum health protocols or measures, no? Kaya prefer po yung mga community-based or mobile training. Okay? So, ini pong mga naisumitir po na mga trainings for this year for approval po ng Central Office ng TESDA includes Organic Agriculture Production, NC2. And ang mga posible po na mga TVIs, ano nga yung TVIs? Ini pong mga providers na bigapod, mga technical vocational institutes. Kasabay dyan po ang Elmiro DC. Dyan po ini sa Camaligalbay. Elmiro DC. And then yung DJ Agri-Tourism Farm. Yung Lungabelas Kalikasan Farm. Dyan po sa Purok 7, Anislag, Daragalbay. Maray na po palang tabi sa imo, Marlon, Sir Marlon, Longabela, kasi pati naman po sa imo pong Mrs. kay Ate Marlene. And of course, Don Bosco Ligaspi, dyan po sa Bangkiruhan. Now, igwaman po ni na bago na training course. Ini pong Rice Machineries Operation NC2. Rice Machineries Operation NC2. Maray po ini dahil kay puhan po na nyato na palangkawon ang produksyon nyato sa bagas. Nakuha nyatong adal kan na puon kang Marso kan mag-lockdown na ang agriculture, iyo po ang sektor na maaasahan pag-abot po sa panahon o sa sitwasyon na araw kang kinamumugtakan nyato ngunyan. No? Nariparo ko ka ito mananggad, so iba ng problema na bagatabi, Direktor, kan paghanap buhay ninda, so mga nagtitirinda ki kung ano-ano, sapatos, chinilas, t-shirt, so mga parao matapos parasira, garo na yung problema sa papa. So mga parasira pati, garo duminarakol so kita, so dakop ninda because napaingaluan kan mga commercial fishers, so dagat. So mga commercial fishers baga, dahil naman nagralawod ito, dahil nga bawal magtiripon-tipon. Dahil pwede itong crowded type of production. Kaya sa mga small, sa mga municipal fishers, nagnaralasin da nga tagarong nga guminirilid sa mga sira. Siyempre, dahil naman pigpapara lutgot kan mga darakulao ng mga parasira, kaya nakabuelo man sa sira magilid. Nag-aabang man sa inda, so mga sadit man ng mga parasira. So, focus po agriculture. So, ang mga TVIs ka ini, yun po ang Raiden. Diyan po ini sa Ligao City and Apao. Diyan sa ining Albay Provincial Agricultural Office. Diyan sa Salugan. Salugan ba o Kabaangan? Garo Kabaangan ini And then, ikaw man po giraray ni na SMAW. Ano ini yung SMAW nga ni? So, welding ini. Welding NC1. And GRN Nadora ang pwede po na maging TVI. EPA, so mga electronics niyo, CSS, EIM, tailoring. So yan po ang mga nakalinyadang ngunya na taon, pero po for approval pa po ini kan Central Office kan TESDA.
So, nailing po nindungo niya na mga nagtitraining, iyan po sa mga tada-tada pa po kana year 2020. Yung mga ongoing po ngunyan, so tada pa iyan kan 2020. Yaon dyan yung heavy equipment operation, NC2, and organic agriculture production, NC2. Kung interesado po kamo na mag-apply, magpasiri lang po kamo dyan for further details or inquiries. Dyan po sa opisina kan 2D Congressional Office. Dyan po sa ground floor kan Ninong's Hotel. Dyan sa Albay District. Sa likodan sa nayan kan Kapitolyo Provincial. Okay, kung kita ni 29 minutos, makalis na po ang alas 4. Ipagpadagos niya ito ang programa, pagkatapos lang ka nagkapirang hanap buhay. Mamis, iyo na kayo din ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Andi nakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Namibidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey
Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Connaissez-vous l'histoire du loup par amoureux Okay. qui chantait dans sa part? Balik na kita sa tuyang programa. Nasa ikaduang parte na po kita. Ini pong 2D sa GB. Sabadong yan. Maray na hapon kay Pading Lito Ramos. Okay, digdi na po kita sa satuya pong mayor na pag-urulay-ulayan. No? Ini pong House Bill 8331 or the Medical Bill Transparency Act. So, ang sponsor po kayo ni, iyo po si 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda di po sa Albay. Punan niya to digdi sa ano tabi ang pinaka-obheto kanasambit ng legislative measure. So, ang sabi po ni Congressman Salceda, inidatabi na sa iyang bill, may katuyuhan, primero, maprotehiran ang mga pasyente, siring man ang sa inda pong mga familia. Digdi po sa tawag dito, yung mga surprise medical billings. Asin man mga daina asahan na serbisyo, asin mga pinabutog na presyo kan o kantidad kan serbisyo. Ako mismo personalmente na experiencean ko ini kan dahil ko na pagngaranan sa sarong ospital. Duman bagatabi sa oxygen supply. Hiniling ko duman sa supit sa bagatapos oras. Sabi ko, grabing konsumo ki oxygen. Nagsusurunan. Tawag dito, ang pagsalida kan oxygen duman sa pasyente. Siyempre, bako man kita medical personnel, pag pinaliwanagan ka, medyo maski nga ni nagdudua-dua ka, matubod ka na sana. Pero ilingon mo talaga dumanta, garo nagsusuruunan talaga sa pagsuksok kang sa dungo ba kang pasyente, kay tuong garo host, sa oras, mailing mo sa oras, nagkakaigwanin konflikto. Apuera kaan, na proteksyon sa mga pasyente ay sinsendang familia sa mga mysterious bills kanibang ospital, sabi pa ni Congressman Salceda na katuyuan man kay niyo na sulaton. Dahil na pagtugutan na maabuso ini pong state health insurance niya to o ining PhilHealth. Sa nakaagi bagang bulan, nagkariribo kita kan nagluwa subareta bagatabi Kuya Nalds na may maabot databi sa 15 billion pesos na pundo kan PhilHealth na napaduman sa mga bako man nga ni mga ospital, kundi may mga dialysis center, nasabi ginastos ito, advance niya, in advance o kwarta sa PhilHealth. May termino kayo ni nalingawang kugaring, bastang advance na babayadan sa mga ospital na kung saan dumantabi dadarahon
sa mga COVID patients. Ang iba, na natawan po ka itong advance na ito kung bayad, targaro ililiquidate na sana, dialysis center. Although sabi ko baka kung sa pasyente man ang ganda may COVID, dati na nagda-dialysis, kaya dinara duman sa dialysis center. Pero pigdudahan nga nito kadakol, pirang milyones ito, and then madali sa na maaprubaran. So yan po ang duang mayor na katuyuan kay niyo. Maprotehiran sa mga pasyente asin pamilya kay ini, duman po sa sabi baga surprise medical billings. Nauubos tulosan sa indang PhilHealth. Asin man maprotehiran yung health insurance kan gobyerno, ini pong PhilHealth, na basang-basang sa naso pundo. Ini po na bill na ini nakatungtong tabi ini duman sa mga pangyayari na kung saan dahil po didi sa COVID-19 nagparalangkaw sa mga medical bills asin iba pang medical services buot sabihin in demand dahil nga ni po didi sa pandemic. Pandemic. Mala nga ni igwada atabi ni na sarong kwarto nin ospital na pigtatasaran o pigpipresyuhan nin 10,000 kada aldaw. Mga regular da atabi ini asin medium size na mga rooms sa ospital alagad luminang kawon. So presyo binumbahan nin todo. Citing figures from the Family Income and Expenditure Survey poon kan taon 2012 hasta 2018, maabot na tabi sa 200,000 na pamilya ang nahulog. Nahulog. 200,000 na pamilya ang nagsapar nin pagtios huli da atabi sa pigaapod na out-of-pocket medical expenses. Yan. Pag sinabi mong out-of-pocket, mabayad kang una. Araw kayo ni paanoan na sistema tadigdiyo. May mga hospital baga, Kuya Nals, na maski nga ni, alimbawa, BRTTH, magasto ka man giraray dyan. Because, tatawang ka, papel, resita. Dahil nga kami kay ni ngayang bulong na iniyo. Kaya duman nga kami bumakal sa siring kay niyong tawag dito, butika. May mga ospital man na igwa mang kibulong, pero abo i-charge sa Medicare. Kaya susuguon so relatives kang pasyente na bumakal sa luwas. So araw ka. Kaya may out-of-pocket settlement man. Settlement. Out-of-pocket na kwarta na nagagastos ang pamilya. Kaya resulta po, buru-burunggo na baga. Buru-burunggo na. Kung saan-saan na nakaabot, madyan sa DSWD, madyan sa PCSO. Kaya sabi nga ni baga, bawal ngayon magkasakit. Mapagalon po ang pigihilangan. Lalong-lalo na, kung dae kaki, siguradong pwedeng pagkuhaan kan sa imong pambayad sa ospital. Diba? Sabi po ni Congressman Salceda, millions of families are just one medical bill away from poverty. It is grossly immoral that the one bill that could send your family into poverty is inflated with opaque costs. Pag sinabi mong opaque, garuso balabog. So immoral da atabi. Ang pinagigibo na ang sarong pamilyang may pasyente, mas lalo mo pang ilulubog sa pagtios dahil pigpara kaagan mo nin kung ano-ano pang mga charges na dahil man nasasabutan. Inflated. Inflated. So sa iraron po kaning House Bill 8331, ang Department of Health susuguon tabi
na to require hospitals to publicly post standard charge information, including charges and information based on negotiated rates and for common or shoppable items and services in an easy-to-understand, consumer-friendly, and machine-readable format. Halawigo na po ini, pero ambot sa biyo na sa nakaini tatawan databi inin mandato ang DOH na magluwas nin mga regulasyon na pinag-ahagad sa mga ospital na sa inda pong costing, mga charges, dapat databi kumbaga, igwa kipigaapod na transparency, aram kan publiko. Bako na nabibigla ka na sana, na palabaw na sa imong babayadan. So ini pong sistemang ini, ipinagbabaing po ni Congressman Salceda sa saro pong restaurant na nakadisplay ang mga menu sa luwas na ilingkan publiko, sa luwas. Tanganing sa mga konsumidor, makapamili. Makapamili. In other words, dapat igwaki detalyado, itemized kan mga medical bills. Ngaya, x-ray, 350. So, igwa ka na dyan igwa na dyan kinakalatag na, ano nga rin kani, information. Ninakalatag na information. Okay? So, detailed itemization of actual medical bills. Nariparo man po ni Congressman Salceda, kaya po nagkaigwa kan siring na lakdang na right now databi, there is what we economists call tacit collusion between the hospitals and the corrupt officials in the PhilHealth to inflate hospital bills so that claims can also be inflated. So pinag-imbestigaran po ini and igwa na nga ni po baga ki mga officials kang PhilHealth ang kakarasuhan na po ngunyan dahil digdi sa pigaapod na tacit collusion. Yung nagsasabwatan, may sarabwatan po ang nagkapirang ospital asin ang mga koruptong opisyal dyan po sa PhilHealth. Tangani pong bombahan ang mga hospital bills. Pag binumbahan mo yan, di pirmi talaga na magkakaigwanin. Ano po nga ni kayan? So, mag-out of pocket payment ang mga pasyente. Naubos sa imong benefit sa PhilHealth, sararuan sa nang laog mo sa hospital, ubos. Ani ba nga ni kayan? Tagaroan pneumonia. Anilang na pneumonia, garoyan halangkaw charging. Nagkaghad ka sa nata, nakakaon ka medyo maharang naman pagdarasay mo sa ospital, apod kayo ni, ang prognosis, ngaya, pneumonia ngaya yan. Minsan nga ni kayo, baga may insidente sa tuya na grabe ng tawag dito, epidemic na sa sarong lugar, tas ospital duman, kadaklang kan mga pasyente, anhilang, araw kayo ito, saro sana, pneumonia. Ngaralason baga sa mga health officials, karon nga nasa epidemic level na ini, status, pero data aram na, araw na palang kayo niyo. Ito pala, pigpara lansi sana, so PhilHealth, tanganing halangkawaan, charging kan hospital.
So, yan po ang sarong magayon na lakdang tangani po na sabi nga ni bagaduman sa objeto kay niyo, it has to be it has to protect the patients and their families as well as the interest kang gobyerno pag-abot digdi po sa tama na paggasto po kan pundo kan sa tuyang PhilHealth. 11 minutos bago mag-alas 5, maray na hapon palan kay Charut Ardales. Good afternoon tabi sa imo Charut. Nagmerindal ka na tabi? Kunday pa, pakitikwilin mo tabi si Chuck Lars na iluto ka tabi kimirindalan. Tiring man maray na hapon kay Manay Mili Bitangkor. Dyan sa 2nd Street, Our Lady's Village sa Bitaano, Legazpi City. Yung mga parantabay niya to dyan sa Kabakungan, Manito Albay, maray na hapon po sa Indo. Digdi daw kita sa ining pinag-aapod na COVID gender gap. Ining COVID gender gap. Ini po na pag-uurlayan niya to. Taaramunta nga tada, why fewer women are dying? Dahil po sa COVID. Natada ta, di iton sa nang mga kababaihan ang nagiging biktima, binabawian in buhay, dahil sa COVID. Ano po sabi yun? Nga tamas dakol na DID, dead, na mga kalalakihan dahil sa COVID. So, sigon po sa survey, sa 8 nasyon, nagluluwas na ang mga kababaihan da atabi are much more likely than men to view COVID-19 as a severe health problem. So iyan po ang saro sa mga rason nga tatamas dakol na kalalakihan ang nagiging biktima o nagiging casualty kan COVID-19 because ang mga kababaihan da tabi, mas dakol sa inda, ang pigihiling ang COVID-19 bilang severe, matinding problema sa salud. Kaya, kadaklan da tabi sa inda, kan mga kababaihan, are also more willing to wear face masks. Asin magsunod sa iba pa mga public health recommendations to prevent the spread of virus in their countries. Ayun, kaya apalan si Ringkaan. So research shows that men are dying from COVID in much higher numbers worldwide than women. Mas dakol databi. Dahil po sa ang mga kalalakihan da atabi, kung nga tata halangkawon ang risgo na tamaan sinda kay niong COVID-19 asin bawian in buhay, because they are more cavalier. Mga kabalyero ini. Pag sinabi mong kabalyero, ilingon mo na sa na yan na nakasakay sa kabayo. So, macho. Sumatso. And dahil nga ni sisinda mga kabalyero asin mga matso, an attitude ninda towards the virus, nagmamanifest digdi po sa pagsayuman ninda, sa pagsunod sa mga public health rules. Dakulon dyan sa tuya, ikaw nga ni baga, sampalin ko lang yung virus na yan. Di ba? Sinabihan na, dahil nga ka magparirinom mo na kialak. Nagirinom man saro pati ang baso. Nagunguro-nguan duman sa baso because of this macho and cavalier attitude.
Garo baga na dahil macho siya, kaya kong labanan ining virus na niyo. Since day po pinaghihiling kan mga kalalakihan, ang virus as a serious threat to health, dahil atabi nagsusulog nin face mask. Dahil nagtutubod sa social distancing. Kaya ang konsekwensya, tamaan sinda kay niong COVID-19. So ini pong mga nasyones na ini pinag-survey, kasabay po dyan ang Australia, Austria, France, Germany, Italy, New Zealand, UK, asin man po ang Estados Unidos de America. May saraw pa po digdiong interesanting resulta kang results o survey na ito da atabi ng mga lugar na ang mga lideres kababaihan garo da po diit an insidente kan binabawian in buhay. Pero dumanda atabi sa mga nasyones na kung saan these are led by men. These are led by men who have projected strong masculinity attitudes and dismissed the needs for precautionary practices. Arog kan paggamit nin mask, nin shield, siring man physical distancing. Dumanda atabi may mga dakul na insidente nin COVID. Ayun, kaya pala pigaapod na gender gap sa COVID. Kasi may relasyon duman sa pagiging lalaki asin babae. Yan po. Yan po. Ang satuya po da atabing kabalyero asin macho attitude or pagpostura, iyan ang saro sa mga mayor na rason kung ngata men are dying from COVID in much higher numbers worldwide than women. Kayang-kaya nga yan. Kasabay pa dyan tabi, yung nagkapirang mga factors that may make men more vulnerable to severe illness dahil po sa halangkaw na insidente nin pagsisigarilyo, siring man, ini pong pagtagas-tagas nin payo, tangani po maghanap or mag-subject sa healthcare procedures. Iyo mananggad bagadakol bagang mga lalakyan, tubod-tubod niya kang pachuro check up naan. Pero ang sabi po sa impormasyon, inidatabing pagiging kabalyero asin pagkakaigwanin macho attitude toward the virus na nagresulta po sa pagsayuma na magsunod sa minimum health requirements, inidatabi ang maliwanag na rason nga ta mas tinataritian kan COVID ang kalalakihan kaysa kan mga kababaihan. Okay, ikaw na lang kita ni 3 minutos bago mag-alas 5. Tibaad no kayahon pa niya to iniong saro pang pag-restoryan niya to. Ini pong pangapudan ni Congressman Salceda sa DILG na i-renew databi ang kontrata kan mga contact tracers. Takan nakaaging bulan ka dito, nag-recruit bagatabi ang DILG nin mga contact tracers, alagad natapos na ini kan Disyembre. So, sa atubang daatabi kan paglaog na digdi sa Pilipinas, kay ni pong mas makusog, mag-ulakit na variant kan COVID na hali sa United Kingdom, pinag-iit po ni Congressman Salceda na inidatabi ang tamang pagkakataon na
i-rehire ining mga contact tracers dahil importante ang trabahong ginagampanan ninda sa pagsusog dumantabi sa mga posibleng carriers o naulakitan kay nipong COVID-19. Sabi niya, January is the window of opportunity to prevent a new wave of COVID-19 infections. The economy simply cannot afford another lockdown, and we cannot afford to risk the lives of healthcare workers now that we have not yet vaccinated them in mass. Yan. Ngayon natabing Pebrero, ini po ang oportunidad na malabanan niya to, mapreventaran niya to ang padagos na paglaog kan second wave, kan COVID infection, sa paagi kan kuagiraray kan serbisyo kay ning mga contact tracers. Lalo pangunya na yaon na po sa satuya sa Pilipinas ini pong bagong variant na hali po duman sa United Kingdom. Kung pundo databi ang problema, pinag-suwestyon ni Congressman Salceda na gamiton databi su budget sa laog kan bayanihan 2. Okay, bako man po ngayon Sunday, Saturday pa sa nangunyan, advance kita, pero anticipated program, anticipated to di sa GB. Bueno, inabot na kita kan sa tuya pong para mientras na pamamaaram, ngunyan pong Sabado. Kaya sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda, siring man kan sa kuya pong pagiriba, dyan tabi sa control si Kuya Manny. Kasabay po itong mga yaon dyan sa 2D Congressional Office, pati man po ang mga parantabay niya to sa radyo, siring man sa Facebook. Ako po si Councilor Nong Dawal kan syudad kan banwaan man ito, nagsasabing mapasaindo ang katuninungan nin kaguranan. Paaram, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Wow! May bago na sa Nido Junior